Fi di rheolwr safle Yr Ysgwrn. Dwi wedi bod yma ers 5 mlynedd bellach. Mae gwirfoddolwyr sgynnon ni yma yn fabulous. Maen nhw dod o reit agos a maen nhw gyd yn siarad Cymraeg. Mae gen i ambell i ddysgwr, y dysgwraig ddoth yma i gychwyn, a maen nhw wedi codi hyder fel do'n i'n be. Lot o bobl lleol, lot o bobl yn abod y hanes yn dda, ond hefyd lot o bobl sydd jyst yn licio cymryd yr amser i sgwrsio efo ni fel tîm, i sgwrsio efo y cyhoedd pan maen nhw'n dod yma o bobl o bob man. A mae'n y griw da ohonyn nhw yma. A dyn ni'n licio mynd am fwyd, dyn ni'n gwneud lot o bethau allan o'r Ysgwrn hefyd, mynd am fwyd, mynd am drink. Mae gen i'n rola gwahanol. Teithio tywys y tŷ ydy'r un sy'n chydig bach yn anoddach i recriwtio oherwydd mae bobl am ryw reswm yn teimlo lot o bwysau i ddeud y hanes yn iawn. Felly, y ffordd mae'r Ysgwrn yn rhedeg ydy pan mae cyhoedd yn dod yma, maen nhw'n mynd ar daith yn y tŷ ar yr awr bob awr. A mae rhyw hanner awr o sgwrs a wedyn y gweddill yr amser gwrdd nhw grwydro rownd y tŷ. Felly, ydych chi'n deud stori yn y cegin a stori yn y parlwr. Am hanes Hedd Wyn, hanes y teulu, hanes y gadar, y steddfod, diwylliant Cymreig. Ac i ddeud y gwir, da ni gyd yn deud stori chydig bach yn wahanol, mae'n dibynnu lle mae diddordeba ni. Unrhyw un sydd yn licio siarad efo'r cyhoedd, dim ond os da chi mewn i'r hanes, neu da chi'n gwybod lot am yr ryfel cyntaf, dim ots, cos da chi'n ei ddeud hynna wrthoch chi. Jyst bod chi'n licio siarad efo'r cyhoedd ac yn eitha hyderus mewn ffordd. Wedyn mae gennym ni gwaith yn y cegin, neu'r cornel coffi, fel da ni'n galw fo. Da ni'n rhoi te, coffi, cacan, a mae'n y coffi machine eitha posh yma, lle da chi'n cael hyfforddiant ar y coffi machine. A cwm mae rhywun yn neud yma yna ydy, maen nhw'n croesawu bobl, eto, os da chi'n sgwrsio efo bobl o man. Gwerthu tocynnau, deithio nhw am y safle, dim gymaint am yr hanes, maen nhw'n cael hynny anyway. A wedyn mae gennych chi'r jobs ysgarddio hefyd, so mae gen i 2 ardd, un gardd gwyllt a'r llall yn un llysia. Does am lot o llysia'n tyfu ar hyn o bryd, cos gen i'n lot o wirfoddolwyr garddio, felly fysa fe'n lyflu cael ambell un arall. A wedyn mae gen ni behind the scenes, chydig bach, felly mae yna hyfforddiant ar gael ar sut i glanhau creiriau yn y ffordd iawn, y ffordd swn i'n neud ydyna'n swydd i gatalogio yr archif, mae'n ychydig o archif yma, i ymchwilio mewn i hanes, mwy o hanes yr ardal. Enghraifft, mae yna 30 o hogia, o'na 34 o hogia Trawsfynydd wedi cael eu lladd yn rhyfel cyntaf. Mae yna waith ymchwil angen i wneud arnyn nhw, mae yna chydig o waith wedi cael ei wneud gan un o gwirfoddolwyr ni. Ond anffodus gath i swydd. Dyna'r un peth arall, da ni'n colli bobl i swydd ni. Felly mae yna ddigon o bethau, trawstoriad o bethau i wneud. Felly, os mae gwirfoddolwyr neu potensial gwirfoddolwyr yn meddwl, os gen i ddim ar hyder i fynd â bobl rownd y tŷ, neu dwi'n cweit yn siŵr, os allai wneud coffi, felly mae yna bethau eraill i wneud yma. Yr ymrwymiad i gwirfoddoli yn Yr Ysgwrn, mae rhaid i ddweud, does a ddim. Dwi ddim yn licio dweud, dwi'n disgwyl bod chi yma. 1 diwrnod yr wsos. Sy'n fawr rili braf os rhywun yn gallu cynnig 1 diwrnod yr wsos, ond dyda bod rhywun yn dweud, o mae gen i wsos yn gwylio ha, allai neu chydig bach o waith tywys yn y tŷ ar ddim mercher yn gwylio ha. Mae yna'n ddigon, a does a ddim disgwyliad. Mae bobl, dwi'n meddwl mae lot o bobl yn teimlo chydig bach o bwysau cyn gwirfoddoli, dwi'n eisiau rhaid y commitment, yr ymrwymiad yna. A does a ddim. Be bynnag, allai ni fod mor hyblyg a phosib, a da ni'n ysgafn yma. A herwydd, dwi'n meddwl bod o'n bwysig dweud, a mae yna lot o bryder mewn lot o llefydd safle treftadaeth am gyddfeidd, bod gwirfoddolwyr yn dechrau cymryd lle staff. Dydy hynna ddim yn digwydd yma, mae gwirfoddolwyr yn cefnogi staff, a maen nhw'n helpu staff, ond dydyn nhw ddim yn mynd i fod yn rhedeg y lle mae ben eu hunain. Os ydych chi eisiau cymryd y cyfle i ddod i nabod tîm a gwneud ffrindiau mawr mewn tîm garedig o bobl yma, dewch draw os ydych chi eisiau rhywbeth i wneud, os gennych chi angerdd am hanes neu angerdd am gymuned, dewch draw i gael sgwrs, dewch i nabod ni. Da ni'n groesawgar ac yn gynnes iawn yma.